الدين ثم الأرواح مشايخنا بينهم وحدنا وغربتنا وجميع المسلمين والمسلمات صلى الشيخ محمد نافيس بن إدريس البنجري ووصوله وفرهم وذوي الحقوق عليهم مشايخنا وذرياتهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويدعينهم بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والآخرة شاء لله لهم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. رضي الله عنا وعنكم. Syahdan, manakala merasa seorang akan tajalli zat itu padanya, niscaya lenyaplah ia di dalam laut ahadiyah wujud mutlak yang laisa kamislihi syai'un, tiada seumpamanya sesuatu. Jadi tandanya orang nang sampai ke makom tajalli zat itu adalah kada mengingat nang lain, yang inya ingat hanya Tuhan. Bahkan inya kada ingat lawan dirinya sendiri, dan tiada melihat ia akan membilangkan amal, menganggap amal. Jadi wajib orang nang sampai ke makom tajalli zat kada menganggap gawian ibadah itu punya dirinya, yang disandarkannya akan dia pada dirinya. Walaupun inya nang sumbahyang, inya nang berderma, inya nang puasa, inya nang tahajud, tapi sama sekali di hatinya kadada merasa inya nang menggawi, nang dirasanya gawian Tuhan. Dan tiada kepada seorang daripada makhluk begitu pula napa nang terjadi nang digawi oleh makhluk, tiada inya merasa itu makhluk yang menggawi, tapi yang menggawi Tuhan. Jadi hal ihwal orang yang sampai kepada tajalli zat ini tidak mungkin dia bangga diri dan sombong, dan tidak mungkin dia benci dan marah. Jadi orang nang sampai kepada tajalli zat badi mapa hendak bangga gawian ini lain gitku, badi mapa hendak sombong ilmu ini kadang git aku, badi mapa hendak sarikan disumpah yurang, disariki urang, difitnah urang, nang menggawi lawan lain inya, nang menggawi Tuhan, mapa aku sarikan? Paham lah? Nah itu sifatnya orang nang sudah tajalli zat itu, sarikan kadada, emosi kadada, kemudian bangga kadada, apalagi takabur kadada, lenyap semuanya itu tandanya orang nang sampai tajalli zat. Cuma kembali kepada sebagaimana ulun terangkan sebelumnya, terkadang tapi nya sudah lewat makom ini, bila nya masih di makom ini kadakawa kadada nupang bangga diri, sombong, marah, sarikan kadada, bemamai kadada.
Tapi mun sudah limpat makom ini naik ke makom yang lebih tinggi, yaitu makom beradab dengan syariat Nabi Muhammad yang disebut dengan makom bakoh, hanyarinya ada sarik. Sariknya itu action, bukan sarik bujuran, dipaksakan. Karena murid ini tuul banar, mau kada mau harus kesah sarikan. Tapi kada sarikan, maulah sarikan mun fi'lullah. Tapi secara zahir nang menggawi murid ini lalu dimamai sidinai. Nah, bemamainya itu dipaksakan bemamainya, padahal kada kau bemamai aturannya, tapi dipaksakan demi untuk beradab lawan syariat. Harus ditagur murid ini secara zahir. Mun kada ditagur kada berjalan belajar dan mengajar tarbiyah bimbingan, kada berjalan. Karena ini sudah melewati makom tajallidat, masuk kepada makom adab dengan syariat Nabi Muhammad yang disebut dengan makom bakoh. Lalu ini ada sudah seperti manusia, memandang manusia, bepandir lawan manusia, zohirnya, batinnya, hakikatnya tetap inya ta'aluk lawan Allah Ta'ala. Nah nito kena perlu itu nang disebut dengan mengumpulkan ilmu hakikat dan ilmu syariah. Ada nang kada kawa, begitu masuk ke ilmu hakikat kada muncul lagi tinggal bulat. Ada juga nang syariat aja ilmu hakikatnya kada ada, kosong. Jadi bilnya sarikan muar bujurnya, kada nang enca-encaan to kada dasar muar bujur sarikan bujurnya. Kada mau juga neta. Ngalih kadanya nyamanan orang nang sampai ke makom tajallidat. Dan tiada membangsakan ia kepadanya akan suatu jua pun, dan tiada berpaling ia kepada segala ibarat. Jadi kada menoleh inya, kada meherani dengan kata-kata bahwa dibilangkannya, dianggapnya perbuatan yang baik itu daripadanya, dan tiada berpaling ia kepada suatu makom daripada segala makom barang makom ada ia yang mengusahakan ia. Jadi ada ibarat dalam Al-Quran, wa in tusibhum sayyi'atun qalu apabila menimpa kepada engkau suatu kejahatan, mereka mengatakan ini dari salah dirimu, dari dirimu sendiri. Dan apabila mengenai kepada engkau suatu kebaikan, itu dari Allah. Katakan kata Allah, semua dari Allah. Secara hakikat semua dari Allah. Secara adab betul bahwasanya nang baik-baik dari Allah, nang jahat secara syariat dan zahir itu dari diri kita sendiri. Itu pun kadang mempengaruhi dirinya. Orang yang sudah masuk ke dalam tajallidat, semuanya dari Allah. Dan juga kadang masuk ke dalam dirinya, menoleh akan makom. Bukankah sebelumnya kita pelajari manusia ini makom? Makom itu artinya tempat berdirinya gawian, salat, sembahyang. Kawalah ada sembahyang itu kelihatan kalau kada ada nang menggawi, nang menggawinya itu ya nusia nenek. Jadi nusia ini tempat di mana salat itu ada, tempat wadah gasan mewadahi puasa. Puasa dan sholat kada kelihatan, tapi begitu digawi kelihatan. Tempatnya aja kada jua menoleh akan makom dan ibarat yang seperti itu. Semuanya dari Allah. Ini tajallidat. Dan tiada tahu ia daripada sebab yang memperoleh akan dia, karena bahwasanya makom ini makom ghaib ia daripada memandang. Jadi makom tajallizat ini adalah ghaib, hilang ia
daripada memandang wujudnya, dengan sebab memandang wujud Allah yang mutlak yang mendirikan dengan dia akan wujudnya. Dan adalah orang yang pada makom ini tiada merasai akan suatu, kada merasa napa-napa lagi, karena bahwasanya tajalli zat itu menghabisi ia di dalam tempat pandangnya. Pandangan di hatinya itu kada ada lagi selain Allah. Menghabisi ia di dalam tempat pandang itu akan memandang wujudil haq, karena memandang Allah yang satu. Maka dengan sebabnya lah hilang akal. Akhirnya orang nang tajalli zat ini ya disebut orang nang majzub tadi, nang hilang akalnya. Hilang akal itu guring, pingsan, gila, mabuk, 4 macam. Jadi bilinya berdiam aja ya kalalah guringnya teguring, bilanya inya bahina kaja tapi kada singgarakan mun guring itu masih begarak, mbahno baaleh behereng, mbahno beti lantang, mbahno beti harap ya kalalah tu orang guring deh. Tapi nya kada sadar akalnya hilang. Ada lagi orang nang kada singgarakan tapi behinak aja, koma, pingsan, hilang akal jadinya neta. Ada lagi nang bepander tapi maranyau bepandernya, cuma awak wiges saja, mbahano beluncat, mbahano berjalan, mbahano duduk, mbahano berdiri. Orang gila karena neta, akalnya kada ada, panderannya kada ada, karena kalau dipahami gila. Orang gila. Ada nang lemah inya bepander meranyau tapi uyuh awaknya kada tapi kau begarak, cuma begarak aja, itu orang mabok. Keempat macamnya neto hilang akal. Bilanya akal itu hilang bisa terjadi pada diri seseorang 4 macam ini. Begitulah keadaan orang nang tajalli zat memandang Allah, hilang akalnya. Bisa berdiam aja kada singgarakan, model orang pingsan, bisa meranyau tapi bigas saja awak seperti orang gila, dan seterusnya. Itu bisa karena akalnya sudah kada ada lagi. Ingat lawan Allah Ta'ala, lenyap segala-galanya pada yang lainnya, dan terbanglah ia daripada sangat tajalli nur yang dipandang, karena cahaya tajalli nur yang pada dirinya begitu kuat, hilang akalnya. Kata Syekhuna Al-Arif Billah Maulana Asy-Syaikh Siddiq bin Umar Khan Qaddasallahu sirrah, bermula barang siapa ada ia pada makom ini, niscaya tiada hampir ia pegang dengan syariat. Hampir-hampirnya kada bersyariat lagi. Jadi kalau dikatakan adalah orang nang parai sembahyang ada tapi kada ada, pahamlah, kada ada tapi ada. Jadi nang parai ini tumun besing haja kada ada, tapi mun kada sing haja terjadi. Seumpama orang nama komfana ini lalu kan sembahyangnya hilang akal, orang hilang akal kada wajib sembahyang, tapi jangan disinghajakan kada sembahyang, kada mau. Memang ada satu makom dalam tauhid di mana seseorang itu musyahadah muraqabah Allah kuat lalu hilang akalnya, maka kada wajib lainnya sembahyang. Tapi bukan berarti menjatuhkan kewajiban sembahyang, bukan. Jadi kesalahan nang orang nang wayah ini belajar ilmu hakikat sekalinya sampai belajar makom ini, berarti kada wajib lagi sembahyang sudah aja, lalu parai sama sekali model sampai sudah padahal luput. Nang betul itu sampai ke makom tajalli zat lalu hilang akal. Mun sudah hilang akal kada wajib. Orang guring wajib lah sembahyang, kada wajib. Mun bangun inya wajib sembahyang. Orang gila kada wajib, mun inya baik dari gilanya wajib sembahyang. Orang pingsan kada wajib, begitu siuman sadar wajib sembahyang. Orang mabok minta jua, bilanya hilang maboknya wajib sembahyang. Nah, orang ini
Demikian pula hilang akalnya bukan karena minuman keras, bukan karena guring, bukan karena gila, bukan karena pingsan, tapi karena musyahadah muraqabah Allah. Lalu hilang akalnya kada wajib sembahyang inya. Disangka orang memperayakan diri sembahyang kada, memang inya kada wajib, keadaannya kondisinya hilang akal. Itu maksud daripada Syekh Siddiq Umar Khan ini. Ada hampir-hampir orang ini kada berpegang lagi lawan syariat, dan terkadang berkata ia dengan perkataan yang tiada diterima akan dia oleh segala ulama syariat. Jadi hampir-hampir inya kada lagi bepandir itu berbeda, bertentangan dengan ulama syariat pandirannya. Maka menukas mereka itu artinya mendebat dan menyangkal mereka itu ulama syariat tadi, akan dia menuduh akan dia dengan zindik. Oh, ini orang zindik artinya kafir. Jadi dituduhlah orang nang tajalli zat ini oleh orang-orang ulama, dia orang kafir. Karena bahwasanya orang yang pada makom ini yaitu orang yang mempunyai hakikat semata-mata tiada dengan syariat yang zahir. Jadi daripada inya kena banyak nang menuruti, dihukum bunuhlah ia. Itu yang terjadi kepada Syekh Hallaj. Kemudian ujar Datu Abulung ke itu juga bahari. Kemudian ujar, kita kada tahu pastinya penglah, karena cuma sejarah dan kisah mengisah bukunya kadada. Ada pun cerita-cerita rakyat ujar, termasuk diantaranya Syekh mana tuh Siti Jenar, ya kah? Nah kalau Hallaj ada kisahnya, ada bukunya yang mengesahkan. Kemudian Abu Hafs Umar Sahrawurdi ada bukunya mengesahkan. Muhyiddin Ibn Arabi ada bukunya mengesahkan Sidin nang fana neto. Lalu akhirnya dihukum. Inilah mafhum kata Imam Junaid. Inilah pemahaman ujar Imam Junaid radhiyallahu anhu. La yablughu ahadun darajatal haqiqah hatta yashhad fihi alfu siddiq bi annahu zindiq. Artinya tiada jua sampai seorang kepada derajat hakikat hingga naik saksi padanya itu 1000 daripada orang siddiq dengan mengatakan bahwasanya orang itu zindik. Zindik itu kafir. Jadi orang alim sepakat mengatakan inya kafir, supaya padanya kan kafir. Inya masuk makom hakikat yang menyebabkan akalnya itu hilang lalu meranyau. Neto. Kata Syekh Abdul Wahab Sya'rani rahimahullah kepada syekhnya Ali Al-Khawas qaddasallahu sirrah, apa derajat hakikat itu? Maka jawabnya radhiyallahu an, derajat hakikat itu yaitu hilang segala wujud yang zahir ini pada pandangnya. Jadi kada memandang wujud nang zahir lagi, nang dipandang wujud Allah Ta'ala aja. Bukan hilang ia pada nafsul amri, bukan hilang sebenarnya tiba-tiba dunia ini hilang, kada, tetap ada dunia tapi di hatinya kada ada lagi. Nusia di hatinya kada ada, makhluk di hatinya kada ada, nang di hatinya hanya Allah. Itu maksudnya hilang. Maka apabila memandang ia dengan musyahadah ini, maka tiada melihat ia dengan hatinya, itu hanya Allah Ta'ala jua. Dan apabila tiada ia melihat melainkan Allah Ta'ala jua, maka tiada mengetahui ia akan barang yang dikatanya itu. Kada kau lagi mengontrol panderannya, ini ingat Allah Ta'ala aja, kada ada lagi akalnya. Lalu bepandernya meranyau, dan tiada terikat katanya itu atas kaidah syariat yang zahir. Kada kau laginya mempas-pasakan syariat, akalnya kada ada, kada ingat laginya lawan syariat. Maka tiada membenarkan segala orang yang siddiq, orang-orang alim menyalahkan inya. Tiada membenarkan segala orang yang siddiq itu, melainkan menukas, menuduh mereka itu dengan zindik, ini orang kafir. Sudah. Karena memeliharakan atas zahir syariat Nabi kita Muhammad SAW. Karena secara zahir kada boleh meninggalkan sembahyang.
belum lagi munyainya kena dituruti orang banyak, maka dihukumlah ia karena takut akan diikuti yang demikian itu oleh orang yang lain, seperti barang yang jatuh bagi Hallaj, Imam Abu Mansur Al-Hallaj. Akhirnya dihukumnya, tapi nya senang dihukum. Ada riwayat mendahkan waktu dihukum itu darah sidin itu bertulisan la ilaha illallah. Ada riwayat kayak itu. Ini makom rendah, makom pertama, tapi karam di lautan makom ini kada muncul lagi. Di antara penyebabnya biasanya gurunya kada ada nang masuk ke sini nih, nang kayak ini. Jadi bilanya masuk ke sini bujur selamatnya orang lain bingung. Tapi bun gurunya ada dan gurunya itu lebih tinggi derajatnya, kawa gurunya menjagai. Jadi bilanya termasuk ke dalam sini diambil oleh gurunya, jangan di sini nyawa, banyak lagi gawian yang lain. Jangan nyawa begana di sini, merasa nyaman sudah di sini. Kada boleh, harus ayo keluar engkau. Banyak lagi gawian yang lain. Apa gawian lain tuh? Umat Nabi Muhammad banyak lajari bubuhannya, pandiri bubuhannya, dakwahi bubuhannya, itu tugas nyawa. Jangan nyawa nyaman seorangan di sini. Kayak itu punya ada gurunya, asal gurunya waliullah juga, gurunya alim, gurunya. Makanya udah Syekh Abdul Qadir Jailani, jaka di zamanku toh Syekh Abdul Qadir Jailani, Muhyiddin Ibn Arabi itu ada harapan dihukum. Inya itu termasuk tinggalan, kada ada yang membangkit. Jakanya aku bangkit inya. Jangan di situ. Bujur aja nya kada salah, cuma manfaatnya kurang. Karena masih banyak lagi tugas-tugas yang lain, kada sempat lagi menggawe. Habis di situ aja sudah sampai stuck. Sampai di situ aja sudah. Nah itu. Jadi orang tuh beribadat, taqarrub, suluk dan lain sebagainya sampai masuk kepada fana. Waktu fana itu nah karena nang bahaya. Waktu fana itu bisa jadi tinggal bulat kada kau lagi inya becungol, kecuali gurunya nang memperhatikan, bisa jadi kena inya talingsir tak kebuat tak lain karena melihat akan gangguan-gangguan setan yang sangat dahsyat orang nang sampai ke makom fana itu. Makanya dijaga lawan gurunya itu, hatinya jangan sampai begeretek bangga diri, hatinya jangan sampai begeretek kepunyaannya amal ibadah itu dan seterusnya, itu dijaga terus, dikontrol. Jadi begitu inya masuk ke dalam fana, cukup asal tahu rasanya, mbah itu tarik, kemudian nih ada gawian yang lain pulang, ini pulang gawi, yaitu masuk ke makom bako. Makom bako itu adab syariah. Nah ini karena ada dikisahkan di sini, mun kada kayak itu bisa tinggalan, bisa sesat. Bermula yang dikehendaki dengan sidik di sini yaitu orang yang menjalani jalan syariat atas perkara yang tamam dan kamal sempurna, yaitu orang-orang alim nang soleh juga. Kata Syekh Abdul Wahab Asy'arani rahimahullah kepada ustadznya yang tersebut itu, maka adalah tiada dapat tiada sampai bagi tiap-tiap orang yang salih itu kepada hakikat. Pastilah bubuhannya masuk ke situ nang suluk nih. Ujar sidin betakon, ujar gurunya, naam, iya pasti harus melimpas di situ. Mun kada melimpas di situ kada sampai ngarannya. Harus melimpasi makom fana dulu. Bilanya kawa inya melimpasi masuk ke makom bako, bilanya kada kawa tinggalan di makom fana, itu muninya sampai. Tapi harus melewati makom itu, naam, yakni bahkan sampai mereka itu kepada hakikat. Tetap mereka sampai ke dalam fana itu, hilang akal itu tetap ada. Tetapi memeliharakan Allah Ta'ala akan orang yang salik yang berjalan di jalan Allah itu dengan wasitoh syekhnya, dengan perantaraan gurunya pada membukakan dinding itu, artinya masuk ke dalam wujud ahadiyah tadi, masuk kepada ahadiyah tadi,
hingga kembali kawata bulik ia kepada darajat adab, darajat beradab yang dijalani akan dia oleh salaf yang saleh. Wallahu alam. Orang kada sembahyang kada badab, orang kada puasa kada badab, orang menggawi maksiat berarti kada badab lawan Allah Taala. Tapi karena orangnya ini kada bakal, kada kawa dihukuminya kada badab, kada bakal, hilang akalnya. Lalu diambil oleh gurunya, diselamatkan nyawa jangan di sini, lalu disadarakan, kemudian dipadahkan ini tarusakan supaya memakai adab syariat Nabi, tapi hati tetap kencang fana kepada Allah, tapi dibulikakan akalnya oleh gurunya. Nah itulah kenapa harus atau wajib ada guru, gurunya murabbi, gurunya mursyid, gurunya alim. Mun kada kawa. Dan ini pasti sampai kepada orang-orang yang melazimi akan jalan ini. Dirinya sudah masuk khalwat kah, atau mungkin masuknya suluk kah. Khalwat itu katanya harusnya berdiam di rumah aja. Munnya berdiam di rumah bagus, berarti mengamalkan mengurangi bergaul dengan manusia bagus. Cuma ada orang yang bakhalwat tapi tetap inya bergaulan manusia, bakhalwat di hati, artinya kada hakun inya mengompati gaya manusia zaman ini, tapi inya tetap bergaul, tetap berkawan. Cuma inya memberi pengaruh positif dan tidak terpengaruh dengan pengaruh negatif dari manusia-manusia yang banyak nih. Itu khalwat juga ngarannya. Jadi ujar Habib Umar, bahalwat itu jar sidin di goha, tapi goha itu adalah syariat Nabi. Jadi goha yang dimasuki oleh Ashabul Kahfi hendaklah kita masuk ke dalamnya, tapi goha itu adalah goha syariat. Artinya amalkan syariat dengan sebenar-benarnya, tinggalkan segala maksiat, gawi segala ibadat, maka engkau berarti bakhalwat di dalam goha syariat Nabi Muhammad SAW. Itu aja sidin. Jadi kalian harus bakhalwat berdiam di rumah aja, kada sing cungulannya kalau sebulan biru awak. Kadang harus kayak itu. Yang penting itu adalah khalwat di hati, khalwat secara zahir, artinya membentengi diri dengan syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kawainya masuk ke dalam suluk, bilanya suluk fana, setelah fana bako, itu anunya tingkatan-tingkatannya. Makanya orang berzikir itu gin la ilaha illallah, itu kalau yang pertama mbah itu kena kepanjangan, lalu Allah ya. Kepanjangan juga ya nang hu, kepanjangan juga ya nang tapi ternyata lisannya la ilaha illallah, hatinya Allah, kemudian sirri yang di dalam hati hu, kemudian ruh yang di dalam awak semuanya sama ya Allah artinya. Lalu kemudian tabulik pulang ke asal, yaitu la ilaha illallah. Jar Habib Abdul Haddad, la ilaha illallah adalah zikir pertama orang yang hendak mulai, kemudian zikir terakhir bagi orang yang sudah berada di puncak, itu la ilaha illallah. Semuanya tujuannya tiada lain supaya kita menyibukkan diri dalam zikir kepada Allah dengan hati kita dan zahir kita. Mun misalnya berzikir aja guru wae kada sumbahyang lah, nah luput pemahaman seperti ini. Bukankah salat itu zikir? Dan tidak sempurna salat kecuali dengan zikir, dan tidak sempurna zikir kecuali dengan salat.
wa aqimis sholata lidzikri, dirikanlah salat untuk mengingatku. Artinya ingat lawan Allah melalui salat. Salat wajib ingat dengan Allah, begitu maknanya. Dilepas salah satunya kada diterima. Salat tanpa zikir tidak ada pahalanya, berarti kada khusyuk. Zikir tanpa salat berarti kada menggawi zikir yang khusus yang ditentukan oleh Allah, yaitu salat, kada diterima juga. Jadi harus semuanya dilengkapi. Salat, puasa, zakat itu zikir, semuanya zikir, semuanya karena ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Buktinya mun kada ingat wajib lahnya puasa. Orang pingsan kada wajib puasanya, kada ingat, hilang akal. Jadi semuanya itu zikir zahir, zikir batin. Semua ujar itu arwah guru bahari, arwah guru sekumpul, az-zikru ma yusabu ala qiraatihi au fi'lih. Zikir itu sesuatu yang diberi pahala mengerjakannya atau membacanya. Baca Quran masuk zikir juga, ya kah? Kemudian sholawat masuk zikir juga, tasbih masuk zikir juga, sumbahyang masuk zikir juga, puasa masuk zikir juga. Karena semua gawian dan semua bacaan yang di dalamnya ada pahala dari Allah itu zikir secara umum, secara luas. Nah, itu. Jadi wajib kita memahami akan yang demikian itu. Nah, jadi di sini jelas bahwasanya orang-orang nang masuk ke dalam makom fana dan tinggalam karam di dalamnya pasti dituduh oleh orang-orang nang alim inya itu kafir. Itu pasti sudah. Karena inya kada menjalankan syariat. Nah, caranya dibangkit oleh guru nang menjadi perantara inya, hanyar kau inya terbulik ke makom adab syariat. Syahdan idza la halaka tarfun min dzalika sir, tarfun min dzalika sir, maka apabila nyata bagimu sekejap mata jua umpamanya rahasia yang engkau peroleh akan dia dengan musyahadah itu, karena mengekalkan hudur, selalu hadir kepada Allah, yang demikian itu daripada tiada terselang-selang ghaflah, tiada tersela-sela, tiada terpisah-pisah dengan lupa. Ingat terus lawan Allah, kada sing lupaan, kada kada terhalang, kada terselang. Nah, apa itu ngarannya? Jadi Mbah Nu ingat Mbah Nu kada gitu, apa ngarannya tah? Kada kada kelewatan. Salah juga apa ini ya? Artinya kada nang ingat aja terus Allah taala, nah kada ingatan gitu, nah ingat terus. Itu ngarannya kada terselang-selang. Tapi mun ingat Mbah Nu kena lupa. Mun ingat itu ngarannya terselang. Artinya terpisah dengan ghaflah, kada hudur seluruhnya, tapi terhalang dengan ada ghaflah di tengah-tengahnya. Nah, apabila kawa hudur, ingat Allah Ta'ala tanpa terselang-selang dengan ghaflah, dengan lupa itu, yaitu tiada ada ia melainkan bagi segala afrod itu kadada, itu sulit terjadi. Tapi bilanya terjadi, maka orang nang kawa seperti itu tiada lain, mereka itu adalah orang-orang khusus. Kalau di antara para nabi itu adalah mereka itu seperti nabi-nabi dan setengah daripada segala wali-wali yang kamil, yang sempurna, tiada daripada yang lain daripada mereka itu. Jadi nang kawa hudur terus di hadirat Allah Ta'ala itu hanya orang-orang Nabi dan Rasul pasti. Kemudian selain daripada Nabi dan Rasul, orang-orang yang
makomnya mendekati makom Nabi dan Rasul, yaitu para wali-wali yang sempurna nang kawah kayak itu. Bilanya kada kawah kayak itu. Tapi terjadinya terpisah ghaflah itu pulang adalah rahmat dari Allah. Allah Maha tahu, Allah Maha bijaksana. Jadi Allah Ta'ala memberi lawan si wali nenek setengah jam aja hudur, setelah itunya ghaflah, mun ditarusakan bisa tinggalan nya kena, lalu kada sing ingatan sama sekali, lalu akhirnya manfaatnya kepada orang banyak ada orang kada kau belajar, kada kau menggali ilmu kepadanya. Yang kedua, batang tubuhnya pun bisa kada tahan karena kekuatan cahaya kawalian zikir itu bilanya sudah masuk ke dalam hati itu menerangi, dan menerangi itu akhirnya bisa menyebabkan awak ini garing, bisa garing, bisa macam-macam karena kuatnya cahaya tadi. Kekuatan cahaya itu bisa menyebabkan awak itu baobah. Nah, baobah ada nang sampai mati, ada nang sampai pingsan, hilang kekuatannya. Lalu akhirnya Allah Ta'ala berikan kepada kebanyakan wali-wali itu ada ghaflahnya, ada nang saatnya sidin karena kada zikir, kada hudur. Nah, waktu sidin hudur itu ngarannya waktu sidin hudur itu ngarannya Habib Ali Habsyi pernah mengatakan udnu minna in ra'aitana. Jadi ada istilahnya. Jadi apabila dia hudur itu jangan diparaki. Apabila dia kada hudur dalam keadaan ghaflah, paraki, rame gitu. Jadi mun sidin rahatan ketat takut paraki kada apa, ketat takut, jadi dia selalu memandang segala sesuatu itu secara syariat. Tapi kalau dia dalam keadaan longgar, satoh istilahnya itu longgar, jangan diparaki karena bahaya. Karena bila sidin berdoa langsung kabul karena dia waliullah. Kalau pina melihat nang kada bagus dari kita lalu dikutuk, istilahnya dikutuk, atau bepandir nang menyebabkan madarat, bisa madarat. Makanya ujar arwah guru Bahari, wali itu empat. Ada nang inya tahu inya wali, manusia tahu inya wali, manusia beadab lawan inya beadab juga, berdoa kepada Allah Ta'ala kada sembarangan, karena tahu doanya kabul, ini nyaman. Nang kedua, ada manusia dia tahu dia wali, orang lain kada tahu. Jadi orang lain itu kurang ajar lawannya, orang lain kadang-kadang mau urahakan, orang lain kadang-kadang mau fitnah. Ini kadang mau mendoakan macam-macam. Kenapa? Doanya kabulnya tahu, kasihan orang, nyerahmat, karena tahu dia wali. Ada lagi orang nang dia tidak tahu dia wali, manusia tahu. Oh ini orang ada kelebihan jar kita lah, lalu kita beradab lawannya. Ini kan tahu inya wali, akhirnya tetap aman. Karena apa? Dengan beradab akhirnya kada macam-macam mendoakan kada baik. Nang bahaya itu ujar sidin, seseorang yang dia tidak tahu dia wali, doanya kabul, orang lain kada tahu inya wali, akhirnya masyarakat ini kurang ajar lawan inya, disambatnya jadi kodok, kira kabar. Istilahnya melelucuannya nang disambatnya itu langsung kabul inya waliullah. Inya kada tahu inya waliullah, sesambat-sambatnya inya masyarakat. Misalnya kita kurang adab, disambatnya nyawa bangkrut kan aja, timbul bangkrut aja. Nah ini bahaya. Makanya selalu husnudzon, baik sangka itu penting, beradab, berakhlak lawan siapapun. Apalagi orang-orang yang disebut dengan ahlullah ini. Ahlullah ini orang nang
Inya ada orang yang sampai ke makom fana itu setelah melalui makom suluk inya, jadinya bagus, mengajar, memimpin umat. Kemudian sekalinya harus masuk ke makom fana tinggalan, lalu kalau lagi di pandere. Nah, tandanya ini ahlullah karena sebelum inya masuk ke makom itu dia dalam jalan Allah, yaitu taat, alim. Model julak reat tuh nah dibincau tuh kan Marina sidin itu bahari maajar. Kenapa ulun tahu maajar? Kitab sidin ada udah ulun. Kitab sidin ulun ambil sidin teringat lagi karena sadar lagi sudah fana. Jadi ujar kesah bahari guru sekumpul ke situ, guru sama ke situ coba punya malam-malam. Sidin bepander tuh kalau lagi sudah bepandernya itu ya sidin tahulah nyomun itu apa? Kada tahu juga kayak Muhammad. Itu aja pander. Karena menggambar Muhammad. Jadi karam dalam nur Muhammad SAW. Karam dalam nur. Neta. Tapi sidin karena kau lagi dipanderin yang normal itu. Cuma apa nanti gawe sidin menjadi isyarat. Mun sidin tuh keluar pada rumah baharin itu salawar sidin, sing sidin pacangan banjir toh. Bujur kan sebelah banjir, besing-sing selawar sidin keluar. Nah, munnya sidin keluar dilincai sidin, paung bandih jangan bahuma. Kada jadi tahun itu, kada jadi dilincai sidin. Tapi mun sidin kadang-kadang kadang-kadang sidin disusun sidin, paung bandih itu. Nah, jar orang kampung jadi yang kita bano apa namanya bahuma jadi bertahan berhasil. Jadi menjadi manfaat. Nah, panen digawe sidin cuma bepantir kawa. Baharinya sidin ajar, bahari sidin tamat Darussalam, kitabnya ada ulun simpane, kitabnya tinggi sidin, kitab tinggi ada sidin ngarannya julak reat, haulnya biasanya bulan Syawal, julak syariat. Jadi lawan ulun Marina hitungannya. Nah itu bakar amat sidin di Bincau sana. Nah ini semuanyaan keadaan seperti ini kita harus husnudzon, baik sangka. Jadi kada ada salahnya orang yang baik sangka itu beadab lawan siapa saja beadab. Imam Ahmad Arifai beadab lawan anjing, ya Allah. Anjing ada bakas dipukuli orang, anjing diharagu sidin, dirawat sidin, diberi makannya sidin 40 hari sidin merawat anjing sampai baik hanya dilapas sidin. Artinya lawan anjing pun beadab. Nah itu akhlaknya mereka. Jadi mun kada beadab itu biar lawan siapa aja mun kada beadab tetap kada beadab, kada baik. Mun beadab biar lawan siapa kah bagus tetap. Nah ini makanya ujar Habib Abdurrahman As-Saggaf, man laisa lahu adab fahuwa dub. Siapa nang kada beadab itu sama lawan beruang neta kada kawa malimpasi puhun di karukutnya. Jadi mungkin di hutan tah hendak tahu ada beruang ada kan di situ, bilanya puhunnya kada nang utuhnya lagi banyak bakarukutan tuh nah berarti ada beruangnya tah. Neta inya karena kau menganu karena kau meranayakan yang bagus-bagus dirusaknya sama lawan manusia biasanya tangannya kada berandai ya kalau karena kau melihat yang bagus-bagus dirusaknya apalagi turang misalnya. Nah itu sama tak kada beadab. Nah itu jadi kita bertahan lazimi akan adab, baik sangka kepada seluruh hamba Allah subhanahu wa ta'ala. Itu aja modal kita di dunia ini. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita rasa yang dirasakan oleh para awliya wassalihin. Amin ya rabbal alamin. Al-hadiniyah kuluniyah salihah wa ila ahdan Nabi SAW. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله.